А что за мародерство, блядь? Сам как. Военные, БТР поехали. Большая труповозка. В Алматы специальная военная техника уже поехала. БТР, танки. Танки. Шығыңдар, жігіттер. Адам өмір маңызды, шығыңдар, жігіттер. Шығыңдар, болды, жігіттер. Көшербай, Еркебұлан. Бар ма, жігіттер? Диктер, диктер, ход, асманы. Идери, идери. Ротный, ротный. Сюда, сюда. Еркебұлан. Көшербай, Еркебұлан.
Көшербаев жоқ қой. Қарапайым бәрі басшы құрам жоқ жігіттер бұл жерде. Қасында ранен адам бар. Жүр Нұрбол, кірікші. Жігіттер, шығыңдаршы. Тағы да жерде болу керек. Жігіттер, іздеңдер. На БТР залез. Пиздец, смотри, пиздец начали. Пиздец, блядь. Омонов хуярит, ебать. Начали пиздец, нахуй, охуеть, нахуй.